Lambo. The super shadow battle. Nyando mwana sita. Hanuri ya buhangwa. Hobi MAYIKU mwana lobe. Wesagari abu toji du mwana wangolo. In record. Leto lage pole masegese. Yawa tito. Yani nyando negeki. Kangwa Lambo shaka. Akimbo kenaka. Chene na tolaga gembo gasomba. Watali soma. Kagumbe mbeleza shulambo. Natolegete yani nakabyale na wanilelele bana bane. Hiyo kujituma na babyele bane mwana mwangolo. Yenga kangwa baba kuhemba. Ahakomelo ya mamlaka ngwa jishosho mwana malumbi. Nalia na tole unene. Nalia na tole. Nabanilenke mawilange. Nalia na tole. Nalia na tole unene. Nalia na tole. Nabanilenke mawilange. Nalia na tole. Engombe kabinzile buswaka. Tarehe 15 tukapanga. Wechiko kanane wakayomba. Umwani kula mpona ntegule. Bakolo wane na wanwani wane. Natevile mwani kwa. Kayomba na tole nupinga. Na mwani ngoya shokoshika. Kanose muyoni hisizagala. Mwana rowe nika opama. Nika zikisa chaki mupinga. Yawezekana wale watobisa. Dea ya wakosha tempanga. Nakiko kukwa manombisa. Keone talenti yanja. Ejigenele jampaka kulekana. Umkayo kulenda otuma. Ole kwa osinge jama bala. Uno nemejawa wangiyanja. Wanja kukushonge jaya sagala. Uno nkasalo kofi wiyanja. Entonto muha ila alowanza. Kaji kwa mama ya kungwa. Nolo huwa kwa wawa otungwa. Sitali ya Lambo na muwele. Aotante kichakwi wanela na mwe. Kiwanela shina mwe ya masumbe. Ahana tana lensoro jangombe. Ulambo alensoro jantoke. Nitone chikola kini tena njinge. Akanome la Lambo na kutole. Nakopule umise mwichane. Akale mumanike uyomba. Unene wa mayaya shokopulwa. Ulotoka kwa shirwa maunitole. Hampo kiwana kena wabile. Kilo mele upunye ngombe. Ninge wakufuwa na watale. Nunene kulilu mumoyo. Nakutoka kwa mwana watale. Nalia na tole unene. Nalia na tole. Nawanilenki mawilange. Nalia na tole. Nalia na tole unene. Nalia na tole. Nawanilenki mawilange. Nalia na tole. Nalia na tole mwana lobe. Nalia na tole. Nawanilenki mawilange. Hojita pole mwana mwangolo. Yabu toji tulayoni. Hangila kula bajisomba no baba muhemba. Nagingile tunuka okoani kokete. Chene kwele timba hangi kuzi. Uyeye tumnyama hano. Paka numpangyosa uchunjo kwa di kulola keteke yo. Hangi ya uchiwa nungangi. Uchuma jitabunga kashi. Talama kupita kwenye tanapa bila kukamatwa. Na ba polisi olobida gosiba lagi. Wataji wa walelo na buwele. Wana maua wita ijokolola. Olo kaselama baungo panda. Enila ianta uto iwana. Wataji wa walelo na buwele. Wana maua wita ijokolola. Olo kaselama baungo panda. Enila ianta uto iwana. Toke mato walelo toripa. Omno mokutito milikenda. Olo katupana kokale shosha. Kimana kosha wajeri kinda. Toke mato walelo toripa. Omno mokutito milikenda. Olo katupana kokale shosha. Kimana kosha wajeri kinda. Kali teke ya tulu poma. Ango na kogi milike kaya. Kali teke ya tulu poma. Ango na kogi milike kaya. Naba kuinkwa tawa tuja. Nolo kalengisha kufunyikango. Naba kuinkwa tawa tuja. Nolo kalengisha kufunyikango. Olo kato
kushosha kwani ona ole keshelegeni Oloka tukana kwa kushosha kwani ona ole keshelegeni Inkana ngoma buri kumbwa hale wano kumise sakeni Inkana ngoma buri kumbwa hale wano kumise sakeni Pake maba mwalelo Abita sakeni kintangu Okwio Bebe shirinkero mwana bamba Kwela one Umani mana abusageni Imana ya abusageni Akinga kalimu irun kwingo Oko abite sageni Izo buta umwani korilo melaha Nazu na wana lobe Etege koshigelo na ngwande bunitesa Dunia imebadilika mwana lobe Uluda yamba mwade wana bahala Na wagosha mde wa bahala Mdesa wisha nonse do Himalaya Tute nitalole ni bembeleza Ola ditala wabi mangangala Ola mwela ya sauni yanga yanga Ola mwela ya mundu yanga yanga Ola shigo msenta osawaga Walwana bashimpe meza yo kalaga Ninyama hameza jo kalaga Ekaya ule kwa ugale na nenda Obukwingwa Obukwingwa Tena beha wakosha Yakusaja kukumia tuhu Olo mneto jinga mga tupembeleza kakete Yani wangu yupembeleza mpaka upembeleze Oloka shishiwe kaya lolo Mateso mpaka hawo teselo Wano wanu kuteswa Mwana lobe wale shabe mga totesa Bas inatosha Kita no sisho kuteseka Eya mngoreta watesa gashilambo Turiaga mwani chezi Ule ambachile kogete mwana lobe Ulu nalaiza na kaiwa nuruhela ya sauni Kabize matumzika shida Mere kwela ondela Ulienge mwalo nisamaye kondo ushida Unene matumizibira bando Nalilo mbaya nisamaye Toweja kudu baka ise mwane kwa lala Ewa ngolo ewa kimana wakanga Uliega lambo kwe makuta Kende kaka ya opoa niko yore ne timba mwanike Timba leki mwasejango matumizibira bando Yo Nondole ukabu mwogete mwanike Kali umaya kaitaha Nongo shiro nisamaye kumwana lowe Umpembele do mwanike do nshigere jakaya Galo seko kamwe 2025 Echani numbuliane matumizi bila bando Omona kine hunkwelayo Gotemilo jisumba getu kwa mwangolo Nojishosho mwana marundi Aka Mr. Pascali Yago poa niko gete kwe timba hangi kude No ilumbuliano sae Yago solila gete Ahashi hali aho Hey Bagano mungurube gete on Isa wanani Bebe mwalimu Bebe Osmani shabi kona hama kenge ho Tobisa nene na galunja Lambo nante gole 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 Tobisa nene na galunja Tobisa nene na galunja Lambo nante gole Tobisa nene na galunja Lambo nante gole Kukwesa pole pole Lubhiza Mayiko Mzee wa ninja Ni hatari Ona lube Ni hoko mawila tujiburuga wando Nabizile lintilo lyashindikana hangele tidapangwanyaga Rinda nyingi hangu mwano mwangoro Kinalio uya minishiri ya masne papyumili Ili hoga hajisagi ya hako melu ahwa mamlaka shaha mwababa buhemba In record. Bakwe
jinga gage mwanigese yo oyo mbage ko mwanigese ha ofunya milioni ibere tuji segera tamwe hele ya mwangoro gege yo mulukani te bola Fernandez mabambo ima Msabazaji itala le milioni nemo ha be wana wango endo feli ga jogo kutegola wesaka hangishaha nasuri kwela jane tedi talo de jide mango ndiri wana sampe bebuya hamwe la hape yoko chokoladi koko doyo bebe te bola Fernandez uli wana kinesho kwela oko alafu na leomba geki 2025 ele Atali sana, atali Echene lambo Uluna pata gete kuti tabiye java kimabo Nkimo kujo kishan kuya gete Ango funya ki tango lele wazi Alafu loka uja don kwingo mbebe Kina he Kanja gongula kwani kwingo wana leki kwele geni Tinga na mbabu li kumbo wize sage ni Hari mwana hehehe Kakwe Hey, LAMBO no bigwa geko gete. Akira mungu na lego bela nguma. Wesaga. Ewe naho. Ngole wana kine ho bebe dishosha mwana marundi. Yalo Msabazaji shimba ya kumwa mawa. Kanga wajadi. Oya gwe tati jaga loleji hoko maile ngwana lobe. Lobhiza MAYIKU. Yani na bizile hapi ukono betena geki. Hey. Alafu naliomba gikinge hujakwe mwana geni. Ekona janyalo tanga hena ho owa wile geta balengi bale kelendingo ego ikala bale nunguni kadwegeke babizibo hambo bufuta boli wa ngombe bye na baseke dab ala kwenda tulito la bimbo zangwa eni anu wano wangolo wesaga bebe matumizi bila bandi rumbuliane wali mwana kine shumkwela yo banga ilo mulane oshiwe bageki Lui ha lui kaka ya ida ge na miligo wesaga hanga haga mhando agizo kululu chembela tungwa halinani hanga ha ali chena teno shoga hali mhando sati chole namba moja ge da hakomelo aho wesaga ala gaji ta tola shaga selewa kineho we waga kuyomba geke hamwaka Wesaga hale nani shoyo hale mami ungasashi Mwana lo chembela mwizo kilo mabula Pene mami na tale mwizo kilo ka nitoni tola ingeri amboli Wesaga hale nkima wako shu mwana msalabo mami Tola ka shuguri mwengone Baya we Naga gesha shiloro na kalumbo kale shako Ako shingimani jaga Bewe Ejena kalumbo kale kila kalako Bewe walo wambro ahere Jishosha wana marundi Apo ni wela gete kiko jishosha wana malondo mfumuwane O Msabazaji shima ya kuwa maua Natume molamba kajishika gete mampanda Hale mami Mze mauo mwana sida Ale yomba geke wena volombi sana Mwampu wajisumba mpaka nela ila kula bahemba Halafu na mojiri mangondi Na lemi lobo chambi kiba wilo la magulu nya sela Na lemi lumo no mwangolo Hebete bola Fernandez mabambo nyandone Masamba tosha Togo surilo mele kembo reagu mwele gine unkwela atko LAMBO Ha! Ingwape Avambo Onfuleteka hetamu mwani ke uno wa mayu Ingwape Opeba mwani ke mpana ilo ela bula Inebale kowa ange hamo nani na jile Nena we baba hangi Chome jitabungaka Nonsabiyone nunu Inga mahenge Engire haha doko ya linimo Baba na tonirwe baba Ebe Lubhiza MAYIKU Tuguri malege jiri ya LAMBO Nakoma gajandone Hote bantu none Bewe Wesaga Hoko mobile tu Lubhiza mitinyandone Lengisha ke pieri jeshi yako hoi Tukwa halinge huja kumwa na geri Aliyomba gikinge hujakwe Kisake ho
ikabanya abanyalutanga nawe mamlaka yakomerwaho yakwethaga lyamwani kidulambo Lubhiza MAYIKU mwana lobe bawe bawe phela kahali mfumoja dishali shosho mwana malundi unsangwe unke onku umwana kalanga numwana ngasa bakhela kibahemadu hogwesa penikisha ke ngwako habiphanija Hukutu jawe beka ke ngwane ke sobe mba ngwako habiphanija Nolo benge uchake babele bayombe Hukutu ja ngwako habiphanija Hukutu juwebe Lion Yavatito Simo The super showman Nyendo mwana sika Hanuri yabu hangwa Lubhiza MAYIKU mwana lobe Wesaka lyabu toji tu mwana wangolo